Röngbedego belaikino lasimung rukha khoroksa government employee khlainai. Belaikino wanama sungsa mangpili. Rungsrungnai rokno taibo bwskango agorowui tlangnani mung rwui kwbangma rang sakni pocketo raida saike nahormani patemung tini bo kasamani nukjak phiukha. Abo haike lukurokni hamkrai khlainani mung rwui raida saike sakni pocketo dawi nahori tongkha ke botoike lukurokno development khlaimui mannai. Tabo abono kotor sungma achaijak lukurokni bwkhao röngbedengni khoroksa government employee ni bisingtwi kaisa kok kotorma achai phaikha. Koksil jakha Twi Kormo H secondary rungnog ni khoroksa UDC post bo barjaganang Litan Das mungoi bini sak-sakno raida saike salary ni 2 crore 2,30,397 rangno bini pocketo dawi nahorkha. Bo bini pocketo waisa bai khe a rangno dagwi nahorya. August 2018 bisini siming July 2023 jora bini pocketo turuk khe Litan Das UDC rangnamani dadak sidak ke saimanjakha. Poilao treasury officer rok koksil sajak Litan Das ni salary account statement no chering naiwi srai khe manjakha bini sak no rang dawi nao hwnwi. A koktoma no twiwi sub treasury officer Slai baikhe sbai sukurup khlaiwi koktoma rohorka SDM Santiri Bazar South Tripura ni thanio. Aboni yagolo SDM Santiri Bazar kaham khe chering naiwi DM and Collector South Tripura Belonia ni thanio bebak kagos no chaya samung khlaiwi rang kwbangma beton nao hwnwi Slai baikhe koktoma rohorkha. Aboni logeo koksil sajak no majra kotor rwnani bagwi bo sanmung tisakha. Tabukbo naithai koksil sajak Litan Das UDC no kwrak majra rwnani bagwi röngbedek bwswk jora twi yapri nahorwi manno. Bureau Report Tripura Daily News.